哎呀，好吃好吃、这是印度尼西亚的美食。不用谢。Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di channel. Hari ini aku mau menjual tahu kipas isinya yang mewah. Kenapa dibilang mewah? Ada udang, ada cumi, ada sayur-sayuran yang bagus buat kesehatan kita teman-teman. Jadinya tahu ini aku akan memperkenalkan sama orang daerah sini. Karena apa? Aku pengen setiap makanan aku ini ya, mereka merasain, wah masakan Indonesia tuh enak. Aku pengen makanan Indonesia tuh terkenal di sini teman-teman. Walaupun aku bikin nyonggok segerobak ya, cuman ya cukup lah buat mereka gitu. Tapi aku pengen mereka itu jempol buat kita kayak orang Indonesia. Yuk ikutin kita masak dulu yuk. Ini mau aku goreng duluan ya. Lihat. Udah bisa digoreng. Sambil menggoreng tahu, kita potong-potong sayurannya yuk teman-teman. Disatuin aja bunci sama jamur kupingnya teman-teman. Ini kecil-kecil ini. Kalau bikin tahu kipas teman-teman, barang yang mau dipotong-potong tuh banyak banget. Ini cumi sama udangnya yang akan aku potong lagi. Sayur-sayuran udah. Ayo teman-teman, kita tumis dia ya. Bawang putih, bawang bombay, masukin daun bawang ya, merica, gula, garam, dan penyedap ya, wortel, buncis, dan jamur masuk ke dalam. Udah matang sayurnya teman-teman, kita masukin seafoodnya ya, nempel tuh. Sekarang aku lagi nyongkel tahunya teman-teman buat masukin isi nanti. Nggak ketemu pisau kecil aku, jadi pakai ini deh. Jangan terlalu kopong ya teman-teman. Seperti ini. Kelihatan nggak? Menurut teman-teman laku nggak sih tahu kipas aku? Ini kalau teman-teman pengen tahu cara masaknya, di YouTube aku yang lama udah ada resep ini teman-teman. Kita masukin tepung maizena atau tepung jagung ya, 2 sendok. Wah, nempel dia. Ini sengaja pakai sendok kecil. Dipadat ya. Banyak isinya nih. Oke. Ini sangat bergizi ini teman-teman. Ayo teman-teman, kita berangkat ya. Udah telat nih. Ayah.
sampah ini nggak boleh lupa, teman-teman. Ayo, kita berangkat yuk. Ayo, teman-teman, kita berangkat yuk. Memperkenalkan masakan Indonesia. Yeay, semangat. Selamat datang di toko cantik di China. Ayo teman-teman, kita setempelin tahu kipas. Jaga kebersihan. OK. 来，炒什么来着？好，啊，弄个炒，来，弄两个豆腐啊。对，这个豆腐五块钱。好。Udah laris teman-teman, ada yang beli. Oh, 好吃吗，大爷？好吃吗？好吃，好吃。嗯，这是印度尼西亚的美食。Hari ini udah ada kerupuk udang teman-teman di tempat aku. Kita potong ya buat diicipin ke orang ya teman-teman isinya. Ini potong 4. Ini buat dites teman-teman biar mereka tahu sama rasanya.好吃吧？中国买不到的是吧？两个。你直接吃还是打包？好，直接吃啊。嗯，好。怎么样，姐？好吃吧？肯定好吃，里面有明显吗？多切一个。两个五块钱。能找上吗？弄两个给他们。我们有钱。没有那么多零钱。你不是有手机吗？弄两个切切。啊，弄两个切切。好，给大姐让给他们吃。好。给切切。嗯，这不过分。有个不过分。嗯，给他们凑。哎，给他们凑。很快。嗯。还有那个虾片。
还有炒河粉，都是印度尼西亚的。哎，听豆角喝是吧？好，拿过来我点。等一下，大家喝。你放那边吧，姐。你先喝一点吧。别吃了。好吃，香菇还不咸。不咸，六鲜。还有什么？炒河粉。印度尼西亚的虾片还有炒河粉，这虾片也好吃，虾片真的好吃。我喜欢吃的虾片，对。 弄一个我等一下啊，等一下。要不要辣椒酱？啊，这个给这个弄一个。你要切吗？啊，接着两个。这个是黑的。这里虾的，我不想。这个我熟的。哎，弄的这居然给他们尝尝。啊，尝尝。等一下，这个尝，哎，对，还弄一个。小孩尝一尝就好了。嗯。 来，那个我做，我做一下。这蒜头可能大点。我也要切两个。切一下吗？切一下给大家。那就搁那切。切小一点是大一点的。切那样切。你好，美女。你好，这是印度尼西亚当地特色的小吃。 炸豆腐，你尝一下，这个很好吃。有鱼里面有鱼，有虾仁，还有蔬菜。有海沫，有胡萝卜，尝尝。这味道我反正我是一吃，我就感觉上瘾。尝尝，小妹妹，你小包包。还有这个印度尼西亚特色的虾片，这虾片也是自己炸，虾片也很好吃。你多少钱？ 买两个5块钱。要两个吧。要两个。我们直接吃还是咋包？打包。这不是很好。你好。给我来两个这个。两个。这个四个吗？尝过吗？我刚才刚买的。他一看尝过。是吗？没有，他给我手上买的。啊。他一看就是吃过，你知道吗？不吃过不可能要。我错了。 我在搞，那个地下群，我们就是回头做，每天做的不一样，你可以到时候在群里面喊，有想吃的就可以过来。我看你应该是采过来摆摊吧。摆了半个月，印度尼西亚人，我找的是。真的好喝，这刚才是一直卖的。我给你少10元。嗯，好。四个是吧？是吗？<笑> 要是这样啊，我们今天做的都是限量的，都是。哦，刚才是这里的。好，你好。买了个来给点的。 10块啊！嗯，好，好。这个是价位性，价位性。好不好吃呀？好吃吗？你点一。哎呀！好吃吗？有豆腐，你尝尝一个，好不好吃？这边有肉吗？对，有虾，有鱿鱼，有。天，我现在有没有肉？没有肉。OK。你不喜欢肉啊？我从来不吃肉吃。哦，这里面有肉。那能不能炒河粉吗？炒河粉可以有。俺别给我弄的菠菜啊。啊。俺弄少弄点河粉就行。嗯，好。都要的话，你可以正常弄。嗯，行。我尝尝。好，尝尝吧。好吃你们。好吃啊。好吃，谢谢。 嗯，是吧？就是一份。两个5块钱。要不要？行吗？要打包是在这里吃。走。OK。虾片不来一个吗？好吧。你再点一个。来几个？多吧。
再一个。这虾片也好吃，你尝，你可以直接吃。放里面吧，姐。但是大哥，补充一点。你尝尝，其实正在虾里面的。你尝尝它的味儿。怎么样？吃两岁孩子能吃吗？可以。两岁啥？其实给孩子吃。小孩可以吃，就是弄小一点，别太大了。好，你再放那一片吧。那一片，两片呗。好，一共两片啊。好，我给你有口福，还吃好。你喜欢我每天就给你，每天不一样，明天还有别的，口味不一样，对，明天还有别的。这个是印度尼西亚的杂海鲜，豆腐包，你尝一下，很好吃的。这是什么？这是炒河粉。这个炒河粉。炒河粉。这是印度尼西亚的做法的，酱料是自己调的酱料。来，后面讲。那个在吃不到的，里面有那个海鲜，有菜，这外面是豆腐。卖多少钱一个？这5块钱两个。5块2个。这我尝了，这不2.5块吗？这个尝尝，好吃，你就买一点。咱们这边是吃不到，肯定是吃不到，那宝宝。你这是印度尼西亚的做法，在印度尼西亚很有名的。尝尝印度尼西亚，这个是一碗多少钱？8块。这个8块钱一份。8块钱啊？嗯。这一份它有汤吗？没有汤，只有炒河粉。这个吃起来就有点那个汤，很好吃，有点汁水那种感觉。你今晚给谁炒的？啊？谁知道？有，我想吃。你想吃啊？嗯。你替我拿走吧。嗯，好的。拿走你再炒。嗯，行。这个好吃的，你吃一碗，吃完一次，你第二次还要想。要等会儿给你要的话，可以给你弄热一点。这是量，而不量真的那好吃。对，给我来两个吧。两个，是打包是在这里吃啊？打包对哈。OK。5块钱是吗？对，5块钱。谢谢。你这给我热一下的。哎。这个热的，刚才我。那个是刚刚炸的。嗯。谢谢啊。谢谢。放甜酱送一个两个群。你好，下盆海鲜的豆腐包，它这里面是那个海鲜，有那个我看那炒的那炒河粉是吧？炒河粉，炒河粉有，炒河粉给我拿两个，要几个？两个 ，OK。这个也好吃，等一下你尝。等会儿给你弄一份尝一尝。我尝给你啊。五块两个。5块2个。我煎一下。啥味儿？嗯。有印象吗？有。常客。啊？来吃过几次？是吗？嗯。嗯，尝一尝。那。你尝尝这个里面是那个有海鲜，然后有菜。这里好东西里面的。好东西都是好东西。有点烫啊。怎么样？好不好吃？这里有海膜，里面有虾，有鱿鱼。我拿4个吧。4个，好。总共20。对，这里8块钱。20，26。你好，啥呀？这里还有海鲜包。哎，我也
下这个。你要好的、啊。这个你尝尝，这个也很好吃。我吃了，这个吃了。刚刚他们来了，我吃了。哦、好不好吃？我在南疆这些羊肉都得换吃。嗯，好。吃的是那个面。嗯，好。今天不想吃面了。今天放羊。我想今天想吃的，这个是多少钱？这个八块。啊，这是一盒八块呗。对。这是两份啊。对，两份。要了两。你有几个？给我来一份，来一份啊！要辣吗？要辣，辣越辣越好。OK。哎，啥时候能好？马上，这里我炒一下啊，这个是你的。高级的菜上多菜，炒八遍。你也把塑料袋打开开。你这还看不出来。好，来拿个包。哎，今天这个炸海鲜包，海鲜豆腐包。完了，第二份也是越软越。哎呀，里面有好的。还有菜，你尝尝。你好，姐。其实好吃，好东西里面的。里面都是好东西。啊，这里边这个挺好吃的。真好吃。一点都不腻。嗯。哎，这边一块多少钱？两。买一个三块，买两个五块。嗯，你应该就是不断的相信。对，肯定有信的。一点点有信的。那个就是也有的，我吃的那个面条也有的。有，可是不是每天煮，知道吗？啊，你今天也能做？今天不能做。今天不做。嗯。今天换一样的。对，还帮你们试验，我换每天。啊。对对。里面有盆子。虾了，你这个咱们这个面，我感觉这个不行，没有这个好吃，这个吃好，好吃，都现炸的，这好吃。这个这是这个跟虾比较好吃呗，你。啊，可以这个虾片。尝尝我们印度尼西亚的口味。啊，这个那个外皮硬。硬啊。嗯。它里面软。这个我试，嗯，你试吧。那个阿姑娘试，我拿下去吃，给我弄走。这个真是辣的哈。啊，对。对，这个辣。嗯，十六哈。嗯。这个是多少五块？这个八块钱。八块。对。你好，阿姨。我弄几个。啊？这什么辣的？豆腐。豆腐跟海鲜里面有海膜，好，十六啊，好吃，尝尝吧。这个给你尝一尝。你过来多少年了？十五年了。啊，十五年。嗯，我住的中国十五年，到的这个地方两年。啊，到这地方才两年。嗯。那原先在哪？啊？原先在哪？原先是什么？原来，原来在哪？他中国吗？他上中国来呢。啊，他中国原来在那个义乌浙江那边。啊。浙江，浙江、江苏都吃过。对。那你怎么后来上这儿来了？因为我老公在这里人，然后过来，贵价吧。这边挣钱不行啊。对。关键这边真是挣钱不行。感觉像印度那边太老了。啊，印度特色小吃。你老公干吗？免费品尝，好吃。没有工作现在。啊、哦。哎呀，aku mau ngasih sedikit sama ya dibilang abang lah namanya ya. Wah, cari cari dia. Oh, sudah, sudah. 不用谢。不用谢。Kasihan ya.Hari ini agak sepi sih, tapi satu-satu orangnya belanja. Satu-satu ada ya? Sampai tiga kali belanja makan ini. Tiga kali? Hmm. Pertama istrinya datang, kedua suaminya, ketiga suami istri datang. Katanya enak. Kata enak ya. Enggak pernah makan ya, makanan Indonesia dong teman-teman. Ini kan unik juga dong, tau nggak? Gak di daerah kami ya, di Malawi ya.Makan lah itu aja terus setiap hari ini ya. Kalau mama saya di rumah makan sawi asin. Kalau santai. Di sini orang suka makan ya daging bakar, ya hot pot. Itu doang teman-teman. Itu doang makanan di sini tuh. Jadinya ini dikasih Indonesia nggak ada.
jadi mereka mau dicobain cicip boleh, cobain cicip boleh. Tapi di sini sepi teman-teman, nggak kayak kemana ya, lame-lame gitu. Oh, ada kerupuk pulang lagi ya? Iya dong, dikit-dikit dipersiapkan. Waduh, nih. Jangan dimakan ya. Oh. Aku buat dijual. Nanti makan dulu pulang ya. Aku nggak boleh. Nggak pasti tenang aja, pasti habis sampai ya teman-teman. Batal puasanya nanti. Wah, ngira keluar. Oh, Kuang, puasa nggak sih? Ya. Gimana hari ini sampai sini gimana? Ya udah teman-teman, cukup nyampe di sini ya video hari ini. Ini makanan buat kami sisanya. Bukan sisa sih sebenarnya, tapi suami aku waktu mau berbuka udah datang ya. Udah mau datang nih. Jadi makanan ini biar aku yang makan katanya, jangan dijual semuanya. Iya, setiap hari saya makan loh. Aku enggak, setiap hari enggak makan. Ya, tadi jualan ya, saya enggak makan lagi teman-teman. Aku kan mau cari duit. Kalau enggak gimana kita mau balik ke Indonesia nanti? Ya, kita siap kita duit kembali ke Indonesia ya. Yaudah teman-teman, cukup nyampe di sini ya video hari ini. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.